Jotono Tripura Outlook naituknairokno lamsao. Tabok Tripura Outlook ni logi tongo Assam ni Tripura dophani keha takhuk, Tripura People News Channel ni keha editor, Akshay Tripura, bo bai chwng khoroktham salainai. Takhuk, Assam ni Tripura rok barai khlai, bok samung khlai chai tong, bwtwi rokno nang chwng sai khna rwdi takhuk. Assam o chini Tripura bolte chini Assam o Tripura rok to job khlai chanai rok aswk kwrwi, mane government job khlai chanai rok aswk bangya. Maximum kam khlai chanai, kam khlai chajak phle. Abo hai. Halai Assam drio Tripura rok bok bwswk rok population rok tonglai? Assam o chini Tripura maximum 30,000 ni upor wngnai. Bo jaga doro tonglai? Abo chini Hailakandi, Cachar district, Karimganj. Oh. Halai Assam drio, Assam ni Tripura dopha rok bok ST facility manya ba ST rok khobjak ho hwnwi khnamani. Bo kubui de? ST facility to manya. Nok ST rok khobjak ho bo kubui de? Khobjak ho kubui. Oh, nok ST facility bo manya? Manya. Manya. Oh. Takhuk bukhurok nok khna hana chini takhuk Akshay Tripura ni khuktwi Assam ni Tripura rok bokni life bwswk kosto. Assam drio Tripura dopha rok bok ST facility manya. Bokni lama rok bo hamya. Bokni employees, government employees rok bo kom. Bok bisi samung khlai chanai no bang. Halai takhuk aro Assam ni Tripura rok bok tamo hwnnai, bokni para rok lama rok, lama rok ni obostha rok bo rwnai. Lama ni obostha onek chaya. Para rogo gari thangya phle. Oh. Halai o current rok le, current rok joto jaga tongo dina kwrwi? Current rok to tabuk maximum chini para rok le soi le soikha. To phano o mane para ni je electric kuti, current thongo bo bai ya phle. O main road ni simi okoni wa bai khlai kai tlang phle abo hai. Oh. Halai abo tamo hwnai network? Network to ekdom matlab zero. Kwrwi, oh, network kwrwi. Takhuk bukhurok nok khna hana Assam ni Tripura rokni obostha bwswk hamya. Bini bai takhuk bukhukrok, Tripura dophani kopal bwswk hamya Assam ni, bini bai ma uansuklainai, Tripura ha tongnai je takhuk bukhukrok Tiprasa rok, chwng Assam ni Tiprasa rokni, Assam ni Tripura dophani aro Tiprasa ni obostha rokno chwng khna chini takhuk Akshay Tripura ni khuktwi chwng bwtwi rokno ma uansuklainai barai khlai, bokno ST facility man rwthai, barai khlai bokno ST rok khopnai, barai khlai bokno develop khlai tei Assam ni Tripura rokno bwtwi rokno ma uansuklainai jara Tripura tongnai aro Assam o tongnai okra chakra rok je sorkar o tongnai rok ma uansuklainai, bokno manainai, chwngno sanai Tripura Outlook ni bisingtwi nok choi nai tongdi Tripura Outlook aro kwbangma Tripura dophani aro Tiprasani kokrok sai khna rwnai nok choi nai tongdi Tripura Outlook. Hambai.